Muchísimas bienvenidas a otro día aquí conmigo. Ayer ya no les grabé cuando regresamos a la casa porque ya era muy noche. Entonces, el día de hoy a ver qué sale y los llevo conmigo. ¡Vámonos! El outfit del día de hoy con mi piso moderno. Hola huerquísimas, bienvenidas a otro mini vlog. No les grabé en la fiesta ahí El elote. del elote. Dile hola. De ahí del pueblo mágico porque un recorrido por el pueblo mágico. Hubiera grabado la fiesta, ¿verdad? A comer más cosito. Vamos. ¿Qué faltamos? Careful. Get it. Jack, who wants a treat? You have to roll. Siéntate. Roll. Set. Siéntate. Ay, qué bonito. Roll. Now roll. Ay. Huerquísimas, pues aquí ya es noche, ya son las 9:30 de la noche. No sé si me ven, pero bueno, vamos a ir a la casa de mi hermana y vamos a ver qué sale. Aquí llegamos ya. ¡Ay, me voy a quemar! Nada más llegaste con nosotros aquí. Una 20. Una salchichita. Grabando muñecas con pilas. Yummy.